Hyang Betara. Ratu Saraswati. Titiang pangkah. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Saraswati Kumala. Inggih, Ratu Sang Hyang Aji Saraswati kawéntenan anggan Palungguh Betara. Lugrayang, lugrayang damuh anggan Palungguh Betara. Pangkah, cumangkah, langgah, langgana kadi mangkin puniki. Ngastawa Betara. Nunas wecan Iratuné. Purun kadi mangkin titiang ngrastiti, anggan Palungguh Betara, duaning wénten lian, ngabdiang pisan nglungsur wara nugraha anggan Palungguh Betara Ratu. Mugi ledang Ratu Tedun. Pangaptin titiang mangda suéca ledang anggan Palungguh Betara, nodia kawéntenan panjak damuh Betara makasami Ratu. Nuntun titiang ngayah ngurip. Mangdané prasida nyurianin tur maning icén pamargi. Ri sadakala damuh anggan Palungguh Betara titiang puniki, jagi pacang ngaturang yadnya suara ngurip kawéntenan gegitan. Kadi mangkin puniki, Ratu. Saraswati. Murdan gita. Murdaning kawipunang carita sané ungahang titiang kadi mangkin puniki, Ratu, duaning wénten lian puniki. Mamurda Sang Hyang Aji Saraswati. Anggén titiang suluh damuh. Risampun wénten wara nugraha anggahan Palungguh Betara Siwa, raris jagi pacang tedunang titiang panugrahan Betara ring panjak damuh-damuh Betara makasami. Anjali anggén mungkah mugi ledang. Nglamaken antuk nyakupang kara kalih nguncarang puja pangastungkara panganjali pinaka anggén titiang mungkah. Ngawitin titiang jagi pacang ngaturang yadnya suara kadi mangkin puniki. Om Swastiastu. Ratu nyirat kertan uri. Ngenénin wara nugraha anggahan Palungguh Betara suéca ledang. Mapaica tirta amerta pinaka kaanggé ngamertanin nguripang sahananing sarwa prani sané wénten ring jagaté. Kirang langkung sinampura. Riantukan kawéntenan titiang dahating wimuda sayuwakti, pastika ngenénin kakirangannyané, dahating nglangkungin pisan kawinan titiang nglungsur geng rena pangampura, Ratu.